Михаил Ефимович били тыа иһигэр тарҕанан алаастарынан били үүнээйи хоту үүннэрэн, оттоон үлэлээн-хамнаан олоруохха диэнигэр сөбүлэһэбит. Биһиги аҕалар били лаппа киэҥ сиргэ олоробут уонна тугуй билигин мечтаабыт 10 этээстээх таас дьиэҕэ били биир-икки хостоох квартира иһимиллии буотах. Иһин наоборот, хас биирдии киһи кырата тыа иһинин киэнэ тэлгэһэтэ дьаҥнан иһит буолуохтаах, уонна онно улахан төһө баҕарар дьиэ тутуллуохтаах. Онтон ол хаһаайыстыба тэриннэригэр дьэ атын алаастарга баран үлэлээн-хамнаан, сайылык тэринэн, үлэлиэн наада дииригэр олох эбилэһэбин. Уонна таһаама главное уол. Уулаах буоллаҕына бараллар. Ол иһин холобура биһи улууспут баһылыга баһылык буолуоҕуттан улаастан саамай хаҕалаабыт туоҕа дэриэбинэлэргэ уол тутааһын. Ол курдук бастаан Оҥхой нэһилиэгэ киирбитэ, онтон Боотулуу диэн саамай улуус Туркута хопкуос киинэ буолбут нэһилиэккэ 120 километрдээх сиргэ ол уолу тиэрдибитэ, ол уолу тиэрдээри Маай диэн учаастагынан аһардаан таарыйа Мэйик, Далыр уолланан хаалбыттара. Аны ол бу Маай учаастак Мэйик нэһилиэгин учаастага 30 киһилээх. Мэйиктэн Далырга бараары Трудовой диэн учаастагынан таарыйан ааспыта. Ол онно чэйиһиллибитэ уонча киһи олорор. Онтон Далырга тиийэр, тыһыынча курдук нэһилиэнньэлээх, онтон Далыртан ол уол Күүлэттэн эмиэ биэһинчэ киһи олорор учаастагар маннык уол итимнэнэр. Оттон ол быйыл ол Боотулууттан дальше баран Өлөөнү кытта границалаһар Сургулуук диэн нэһилиэкпит диэки ол уол хайыста. Онно ол Боотулуу учаастагар Көтөрдөөх диэн сиргэ оруобуна сир ортотугар олор адьас үчүгэй кытаанах гравийдаммыт суол тиийдэ. Үйэтигэр атынан туһана сылдьыбыт сирдэригэр. Инньэ гынан биһиги били улахан кыра Диэбэххэ биһи баһылыкпыт холобур ити аҕыйах нэһилиэнньэлээх сыллаатахпытына ол суолга тирэҕирэн дьон тиийэн олохсуйан оннооҕу иһирдэр хайдан туһаҕа тура киирэн бараллара диэн ыалы тутуһар. Ол курдук эмиэ быйыл бу улуус кииниттэн чугас 30 километр дуу, 32 километр дуу Давыдов Куду учаастагар эмиэ суол тутан киллэрдибит. Онно эмиэ сүүсчэ эрэ киһи олорор. Онон баран били ол эргэ тиийдэхпитинэ били туохтар сир баар буоларын били тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныы эбиллиэ. Уонна эмиэ Уола уоҕунан аатырбыт Кыракый диэн нэһилиэкпитигэр эмиэ уол тута сылдьабыт. Ол уол тутаары Дүллүкүгэ урут эмискэ кэмҥэ тутуллубут уолтан аҕалаан Дүллүкүттэн ол Кырыкый диэки барыыга Бүтэйдээх диэн Дүллүкү учаастага баар, онно 10 киһи олорор. Онтон ол учаастактан дальше Чапаев диэн сиргэ былырыын тиийбиппит. Кырыкый учаастага 32 киһи олорор. Уонна дьэ ол Чапаевтан дьэ ол Кырыкый диэҥҥэ бараатаан оттон эһиил итиннэ буолла эһиил тиийиэхтээхпит. Ол курдук били учаастактарга болҕомто ууран били дьон тиийэр кыахтаахпыт. Онтон үчүгэй диэн урукку сэбиэскэй кэмҥэ ол онно уот тиийэн хаалбыт электричество. Инньэ гынан бу электричество тиийэр сиригэр ол суол тиэрдибит уонна оттон былырыын былырыын бүтэрбиппит. Хас биирдии нэһилиэктэргэ туох оптоволокно киллэрэн, ол оптоволокнобут эмиэ бу учаастактары таарыйан ааста. Инньэ гынан интернет иһин киирэрэ дөбөҥөөн, түргэтээн, били дьон олорор условиятын таһааран эрэбит диэммит сыаналыыбыт. Уонна оттон били уже үлэлиэн баҕалаах бэйэтин баҕата буоллаҕа дии. Инньэ гынан ити уһуол тутуутугар күүстээх болҕомто уурабыт уонна туох этэй оттон ийэ билиһиннэрбитим курдук биһиги улууспутугар баһылыкпыт местное производство баар буолуохтаах диэн. Ол местное производство сүрүн күүһэ тутуу матырыйааллара. Курдук билигин биһиги Туох железобетоннай сваялары оҥоробут, блоктары оҥоробут, арболитовай блоктары оҥоробут, сип панеллары оҥоробут. Манна предпринимательство эн күүстээх өҥөлөөх диэн этиэххэ наада. Мебель оҥороллор, туох этэ евро түннүктэри оҥороллор. Дьэ бу уонна сэндвич панеллары панеллар дэнэллэр ылыстыка панеллар олор иһин барытын бэйэбит дьоммут манна миэстэтигэр оҥорор буоламмыт били бэйэбит производствотын бэйэбит тутууларбытын ыытар кыахтанныбыт. То быйыл биһи Улууска бу соторутааҕыта үс хотонно тутуллан киирдэ. Онно тыа министрэ кэлэн сылдьан сөхтө. Биир хотон маһынан тутуу. Үчүгэй маһынан үчүгэйдик миигин нэһилиэгэр тутулла. Тимир хотон трудовой диэн учаастакка ол Далыр сиригэр ити. Ол тиийэн эмиэ 100 миэстэлээх хотон тимиринэн тутулла турар. Уонна манна бу үөһээ Бүлүү таһыгар Анна Трофимовна диэн сүүстэн тахха сүөһүлээх улахан фермергэ эмиэ хотон кооперация ньыматынан ити аныгы ылыстыка матырыйаалынан тутуллан киирдэ холобура үс араас матырыйаал. Инньэ гынан ити аҥардас быйыл 100 төбө киирэр үс хотон тутулунна ити барыта холобура бэйэбит продукциябыт туох киэнэ үлэлээтэ. Уонна оттон саамай киэн туттарбыт диэн бу оройуоммут киинин асфаллааһын үлэтэ бара турар. Оройуон киинэ уонна Үөдүгэй нэһилиэгин киэнэ. Ол онно эмиэ ол аайы среднем үстүү төрдүү километры асфаллааммыт оҥоро сылдьабыт. Онно барыта бэйэбит уолаттарбыт, олохтоох уолаттар үлэлииллэр. Уонна оттон биир эбии интэриэһинэй түгэммит диэн туох этэй? Бу тутууларбытыгар таас буоллун, туох буоллун тутууларбытыгар дьэ 75 80 бырыһыана барыта олохтоох бэйэбит уолаттарбыт үлэлииллэр, аҕалар. Дьэ били узкай специальность иһин оҕустарга били кэлиилэрин туһаналлар. Но били сүрүн улахан үлэтин барытын бэйэбит олохтоох уолаттарбыт үөрэхтэнэн, үлэһит буоланнар туох хамнастараан хайаан үлэлииллэр. Били бэйэбит улууспут иһигэр үлэ барар. Ол кэннигэр туох этэй эрдэттэн баһылыкпыт эрдэ онно кыыл сорук турарбыт буолан туох этэ билигин өссө бэйэбит улууспутун хааччыйан баран өссө Ыаллыы да улуустарга холобура ити производстволара сорох өттө ити сваяларбыт, ити железобетонный блоктарбыт иһин барыта холобура бу ыаллыы улуустарга иһин баран уже таас тиэйэн буола тураллар. Ити кылгастык билиһиннэн тэкэдэннэ. Петр Васильевич баһаалыста бу улууска тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын туһунан кылгастык кэпсиэххит да бу Михаил Ефимович билэргэ курдук манна Үөһээ Бүлүүнү салайан олорбута диэн туох райком бастакы секретарынан хас да сыл үлэлээбитэ. Онон онтон бэйэтэ тыа хаһаайыстыбатын министрэ ким буолбутунан сибээстээн олох тыа хаһаайыстыбатыгар туга болҕомтото билин даҕаны улахан. Аха. Үөһээ Бүлүү улууһугар билиҥҥи туругунан 15 кооператив 110 тыһыынча хаһаайыстыба уонна 318 сыл баар. Төбөтүн этэр буоллахпытына, ааспыт нэдиэлэтээҕи сылыктарынан 11 375 ынахтаахпыт, былырыыҥҥыны кытта тэҥҥэ буоллахпытына 10 524 ынах, ол аата буоллааҕы 151 төбөннөн элбээн олоробут. Ынаҕа буоллаҕына билиҥҥи туругунан 4 341, былырыыҥҥы данные көрдөххө 3 860, ол аата 391 төбөннөн элбээтэ. Уонна ахсаана буоллаҕына 9 550. Былырыыҥҥы туоҕу тохтотоххо 9 806, биэтин ахсаана буоллаҕына 4 885, былырыыҥҥы туоҕу тэҥнээтэхпинэ 4 863. Бу биэтин өттүгэр буолла сүүрбэккэ төбөнөн элбээтэ. Онтон төбө, төбө, төбө ахсаанын көрдөххө буолла төбөбүт ахсаана былырыыҥҥыттан аҕыйаата. Ити туоҕу биричиинэтэ тугуй диир буоллахха, быйыл кыһыл буолла самнарыыта диэн туран уонна сааскы өттүбүт били туохтаан аборт бөҕөтө буолан итинэн поголовье туохтаата. Онтон буоллаҕына обычно биһиги сыллааҕы объеммут 3 тыһыынча курдук төбө 3 тыһыынча курдук төбө забойданар. Билиҥҥи туһунан буоллаҕына туох 1,5 тыһыынча тонна забойданна. Ити Төбө диэри 1,5 тыһыынча тонна киилэ киилэ киилэ. Тонна 1,5 тыһыынча тонна. Былырыыҥҥы туоҕа тэҥниир буоллахха 1616 тонна этэ. Баччаларга ол атаа 18,9% толорон олоробут. Ол тоҕо оннук диир буоллаххыттан ити төбө хаччыта киирэн уонна бэйэбит били туохтарбыт эбиллэннэр забойдааһын кыччаата. Төбөнү элбэтээһиҥҥэ баран тохпут. Валовой надой диэн баар. Бу статистика отчетугар улаата буоллаҕына ыаммыт үүтү уонна ньирэй ньирэй иһэрдибит үүттэрин барытын холбоон суоттаан таһаарыллар. Ол буоллаҕына били 2 тыһыынча 21 буол билиҥҥи туругунан 861 тонна 8616 тонна буолан турар. Былырыын былырыын буолла 7767 тонна этэ. Бу 110% бырыһыанынан аһары баран турар былырыыҥҥы тохтубуттар. Онтон хымыт хымыт эмиэ тыһыынча штуканан тохтоннор. Ол буоллаҕына быйыл буолла 316,5 тыһыынча диэбиппит диэн тохтуу отчетунан турар. Былырыыҥҥы буоллаҕына 198 тыһыынча устуука иэннилибит. Бу 159 сылын 7% эбилиннэ. Онно тохтуур буоллахпытына биһиэхэ буолла быйыл тыһыынча улууска хаас 1888 төбө куурусса кэлбитэ. Уонна 138 сибиинньэ эбии кэлбитэ бу буоллаҕына билбэ чааһынай дьоннор бу уонна туохтарбыт бэйэлэрэ ылан хымыт хайыҥҥа түөр били хымыттананнар уонна били күһүн хибинньэни били ыларын этиннэрдим. Бу нэһилиэктэринэн эрдэ заявка барар уонна комбикормнарын туоҕун иһин барытын астарын эмиэ аҕалан биэрэбит. Хаччытын бэйэлэрин төлүүллэр. Уонна үппүт үппүт билиҥҥи туругунан 100% туолан турар. Хаччыттан сыкка бар республикаттан уже барбыта барыта. Быйыл буолла былааммыт 2781 сыл алтыр буоллаҕына бу ааспыт нэдиэлэтээҕи дааннайынан 2 1011 сылай 9% туолан турар. Бу сыллааҕы бюджет бюджекка 139 миллион 80 тыһыынча киирбит буолуохтаах бу тэриллиилээх хаһаайыстыбалар били туттарбыттарыгар. Онтон төбөтүнэн били чааһынай ыалларбытыгар төбө хаччытын быйыл быйылгыттан били Дархан биэрбитэ ол буоллаҕына 899 туохха чааһынай хаһаайыстыбаҕа 2801 ынахха 98 миллион 35 тыһыынча төлөннөр. Ону бу второй транша биһиэнэ туохтан эбии тыһаҕастарбыт төттөрөөннөр били бюджет хаччытын били туунан барар дии Ил Түмэннэр. Ол онон буоллаҕына хойутаан биэрэннэр бу билигин бара турар. Онтон үгүстэрэ ылбыт буолуохтаахтар бу күннэргэ бүтүөхтээх транш кинигэр. Уонна оттон улууска нэһилиэнньэни тохтуурбут эрэтэһэмэни көрүсэртэн курдук икки быйыл буоллаҕына алта хотоҥҥо хотон тутуутугар хаччыга хаччыга тохтоотубут ол курдук буоллаҕына булгунньахтан туттан киирдилэр онтон Далырга Мэйиккэ Намҥа ылбыт хаччыларынан материалларын ыллар били хойутаан субсидияны биэрэн хаччыта түһэн. Материалларын ыллылар, эһиил эһиил бүтэриэхтээхтэр ити. Уонна Ороһуга биир түүлээхэр тиэнэдэр ылбыт буоллаҕына семейный семейнай фермерынан эмиэ хотон тутуутугар харчы ылбыта, ол эмиэ эһиил эһиил Уонна оппут былаанын биһиги тоҕуһан эттэ буруйан тохтолорбуппут, 24 тыһыынча былааннаах этибит. Онтон 101 тыһыынча 284 тоннаны толордубут. А так буоллаҕына биһиэнэ 22 тыһыынча 600 диэн курдук буолааччы сыллааҕы били кыстаан тахсар оппут. Уонна атын улуустарга 400 тонна көмө оту көмө ыыттыбыт. Атылаан бардылар, ол эмиэ хаччытын били хаһаайыстыбалар топтуллар. Уонна бу кыстыкпыт тыгар буллаҕына быйыл ото хорох тэрилтэлээн туттарбыт хаһаайыстыбаларбыт били эрдэттэн оттуу сирдэрэ кыайан үүммэккэ иһин туохтааннар 139 тонна курдук эмиэ улууспутугар төттөрү-таары бile туохтааһын бырахсан биэрбиттэр. Биэрбиттэр. Ага. Вот, онтон ити СУС диэн системаҕытын кэпсээри. Ага, дэрэ, ага. Сууска буоллаҕына, биһи былырыыҥҥыттан тохтолору, былырыын буоллаҕына, былырыын биэс тоннаттан били хахалаабыт, кыра туоҕу тохтубут диэн. Били стандартизированный диэн бу стандарт диэн. Холобур, биэс төбө биэс төбөтүгэр дылы ынахтаах ыалга бачча били бачча хаччы холобур былырыын оннук кубай. Оннук курдук били биэс ынахтаахтан, уон ынахтаахтан, он бэс ынахтаахтан, сүүрбэ биэс ынахтаахтан ыыталаабыт. Онтуйбутун оттон былырыын ну кэнниттэн сыл буолан баран анализтаан көрбүппүн били кыра баҕайы кыра баҕайы хоккубайы били манна тохтуур тохтуур сөбүлээбэттэр эбит. Били кустаах оҕус буоллун диэн ол иһин били уоҥҥа таһааран биэрбиппит. Уоннуу төбөҕө уонна үбэ били тохтардахха били дьон били тохтуур эбит. Элбэҕи ыларын били харааны тохтууллар эбит. Сорохтор буоллаҕына билбэххэ да хаалбыттары буллубут. Били аҕыйах холкуобайдара иэстэрин иһин төлөспүттэрэ сүрдээх үчүгэй этэ дьиҥинэ. Дьон олохторун иэһин иһин барытын төлөспүттэр, ону буолла умнан хаһаллар эбит. Уонна биһиги ылбатахпыт туох көмөлөөх тиийбиттэр этэ, хотя онно элбэх киһи хотон тутту, хотоннорун били туохта кэҥэттибиттэрэ, туохтарыгар отторугар, оттууларыгар игин били туох хапчаак ыланнар үрдээҕин тохтообуттара. Онтон быйыл буоллаҕына эбиити Семен Анатольевич эппитин курдук благоустройство киирбитэ туох киирбитэ онно Кылын аайы били дьоммут били холобур быйыл ыллылар, хотоннорун тутуллулар. Эһиил буолла эһиил буолуо хотон туттар кинилэргэ наадата буолла. Били ас кормопроизводствоҕа бырҕахтары дуу иһиттэрин оҥостуохга дуу оҕолорун били үөрэттэрэллэр уже туохтаан онон көрөн биһиги били маннык туохтааммыт улууспутугар бэйэбит манна сөбүлэһэммит тохтоон маны киллэриэххэ маны киллэриэххэ диэн били эбэн биэриэхпит уларытан биэрэбит. Ото ставкалара төһөнү биир киилэҕэ төһөнү түлүгүтүй? Биир киилэҕэ примерно 14 сокковой буолла. 14 сокковой ити ол туох сүүс ынахтаахтарга да? Суох. Уон ынахха хаһый? Уон ынахха Өтөн Данилга ириэни ыйыта куйда. Ача, аха, онтон кэпсэ. Ыытар миэхэ, аха. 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 Справка курдук ыытарын диэтто. Аха. Очо олох барыта улус бюджетыттан көрүллэр буол. Ити улус бюджетыттан көрүллэр олорор. Ити суус Итиннэ биһиги туохха таһараатааппыт республиканскайга. Аха. Ити Мессельхозка ыытаатааппыт былырыыҥҥаттан үлэлэспит. Аха. Ону оттон туоҕа обоснованиета буо дииллэр бу хайыыллар дуу өссө үөрэтиэхтэрин билэр биһигини көрөн олороллор хайдах буолар диэн. Ата кыттыы быйыл буоллаҕына 404 хаһаайыстыба кыттынна. Ол иһигэр 905 ынах Улааннара буоллаҕына 1406 тонна этэ. Ону буоллаҕына ити хорохтуктарбыт бу өрүс оҥоргуларбыт били маастардара туохтаан иһин ковидка ыалдьан иһин эрдэ хабыллан хаалбыттара. Инньэ гынан былааннарын толорботулар. Оттон бу бэтэрээн эрдэ буоллаҕына таһынан бардылар. Ото холур сир аһын үүннэриитэ хайдах турар эһиэхэ? Сир аһын сир аһын. Ото холур хортуоппуй теплица тутуута. Оттон манна улаанаттан биир ИП-лаахпыт. Кыһыннары туох теплица оҕуруот аһын үүннэрэбит кэлбиккэ бар. Атак буоллаҕына хортуоппуй өттүгэр буоллаҕына быйыл биир кооперативпыт үлэлээбитэ. Хортуойбут курааннаан кыайан үүнүүнү ылбатылар. Атак буолан биир фермер Быркааҥҥа үлэлии олорор. Ол буоллаҕына эмиэ үчүгэйдик тохтоон эмиэ барыс киллэрэн оттон манна билиҥҥэ дылы турар олорор Хортуоппуйун да? Кини сылын аайы туохха социальнай көмө диэн социальный социальный Ото сайын чааһынайдарга теплица тутарга диэн көмө оҥорботоххут дии Чурапчылар курдук, Хаҥаластар курдук. Бээлэри үүннэрэллэр дуу нэһилиэнньэ? Сөп. Уонна буоллаҕына туохха бу холобур ходуһалар иэннэрин да сэбиэскэй былаас кэмигэр охсуллубут ходуһалартан холобур бу хас бырыһыанын билин туһаналлар улуус Аҥаарын кэриҥэ буолла да? Тиийбэтэ буолла да? Аҥаара баара буолла. Ото уонна сэбиэскэй былаас кэмигэр өссө тугу эмит олордоллор этэ дуу манна холуур маассаба? Манна хорҕо хортуоппуй олордоллор Намна хаппыста. Билигин буоллаҕына Дүллүкү хаппыста олордоллор. Эбилиин баар да хаппыста. Уонна нам нам хаппыста Уонна кэнтигин, кэлээгинэн тугун Кэнтик хортоппуй. Хортоппуйдаах. Оҕурсуута диэн, арбуга диэн. То есть онно ызбыыта үчүгэй да быйыл? Манна кини фермер диэн Хаҥаласка быйыл буоллаҕына даже овощной ярмаркаҕа кыттыбатахтара. Барытын оптом атылаабыттар этэ. Кураан буолан хортуоппуйдарын иһин барытын тута атылаан ылбыттар этэ. Онон сбыт өтүнэн били кураан куһаан буола биэрэтин. Иккис өтүнэн буоллаҕына холобур былырыын иһин хортуоппуйдарга наадыйбат буоллахтарына быйыл барытын атылаан ылбыттар этэ. Тугу хаппыстаныы. А так туохха ити холобур Өлүөхүмэҕэ уонна соҕуруу Хаҥалас соҕуруу өттүтүгэр сиинээн ырыттым. Хортуоппуйу дэлби бырахпыттар эбит дьонно. Били заготовка системата кыллыбат буолан олох туохтаабатахтар. Быраан кээспиттэр. Онтон буола быйыл кураан буолла дии. Россия үрдүнэн барытынан хортуоппуй суох. Онон буоллаҕына сбыт бөҕөтө баар буолбут, онто производство уже тиийбэт. Чэ, сөп, баһыланы кытары. Онтон оччоҕуна салгыы бу бэрээдэк олорор бэрээдэкитинэн баран иһиэххэ. Николай Константинович ити бу промышленнай тэрилтэлэргэ эдэр ыччаты түмэн ыытаргыт туһунан. Мин тиким Николаев Анатолий Семенович көмүһүнэн дьарыктанар диэбили. Уруккута Сирбанк. Кини онно үөһэ Бүлүү уолаттарын онно туохтур этэ дии. Үлэҕэ ыҥыран үлэлэтэр этэ көмүскэ ыраатта. Онон уруккаттан дьарыктаналларын билэбин аа. Аата үлэлэтэн уонна били тутуунан дьарыктанар кэмигэр тутуулар эмиэ бара сылдьыбыттар. Хатангаҕа Иркутскайга баран барааннар. Бүгүннэ бастаан булааны бэйэм улууһум киэнин булаана статистикатын көрдөрүннэри. Бу булаана 11 түмүгүнэн биһиэхэ буолар би дьарыктаах буолуу киинин сулууспатын учуокка туран ааспыт 816 киһи кэлэн туран ааспыт. Онтон буола мантан бүгүҥҥү күн бу 11 түмүгүнэн 320 киһи үлэ буолбута. Бу балар истэриттэн. Күн бүгүн буолаан учуокка турар киһи ахсаана 192 Мала уровень регистрированной безработицы буолаана икки сыл иккигэ тэҥнэспитэ. Былырыын холобура былырыыҥҥы кытта холоотоххо почти үс төгүл былырыын 6,8 бырыһыан этэ үрдүк этэ. Регистрированный туохпут онно коэффициент напряженности на рынке труда диэн баар. Холобура бүгүҥҥү күн туругунан холобура биир ыал иһэттэ биир биир вакансия. Былырыын холобур үүрбэтэ. Былырыын пандемия хаҕылыммыт нэһилиэстээх холобура туппут дьон туруутун ахсаана ахсаана элбээбитэ. Ол сэнэ республика үрдүнэн ол инники үрдүк баал көрдөрүү. Билигин холобура барса спад урукку до пандемияны тоххута түһэн эрэбит. Ыаллаахпыт уруктаахпыт буолар бу 21 сылынан буоллаҕына 19 сыллаах туохха тиийиэхтээхпит. Ол оннук үлэлии олоробут. Итинник кэпсээтэхпинэ, онтон активная политика көрүҥнэрбит холобура биһиэхэ элбэхтэр. Араас дьону холобура временный үлэнэн хааччыйабыт. Үөрэҕэ идэлэр идэтэ оҥорбутун араас курстарга ыытаммыт үөрэттэрэммит трудоустрой үлээтиллэрэ Кэлбит киһи холобура биһиэхэ үлэ булаахтыахтаах, дьарыктаах буолуохтаах. Ол курдук холобура психолог өҥөтүнэн холобура дьоннор биһинэн өҥөбүтүн туһаналлар соцадаптация, психподдержка, профориентация көрүҥнэргэ олорор хас биирдии баҕарар киһини ыарахаттардаах буолаарын кэпсэтэммит хайдыбыт консультация оҥоробут. Уонна ити быстах кэмҥэ буоллаҕына оҕолору холобура хайыҥҥа бүтүөрүлэритин 14 уон дылы программанан быстах бириэмэҕэ ити үлэтэ суох дьоннорбутун эмиэ общественнай үлэннэн эмиэ итинник хааччыйабыт хас да көрүҥнээх быйылгыттан холобура уонна самозанятость диэн баар эбит Онтон биир улахан буоллаҕына көрүҥү буолар бу иккинчи уон ахстан уонтан үлэлиир местные кадры промышленность диэн баар. Бу манна холобура биһи Бу адьырҕа улахан программа. Сөптөөх туохха көрөммүт идэҕэ үөрэттэрэбит идэлээх киһини холобура промышленнай компанияларга хаахайдын туохтары трудоустроить Сыл аайы холобура кин биһиги көмүтмэ бээтти көмүтүнэн холобура түөртөн чон туттан биһон киһи үлээн киирэрбит. Холобура быйыл холобура бастаан Быйыл удачныйга улаана удачный гол баар алмаас диэн алмаас диэн тэрилтэ. Онно эти уолу баран ыыппыппыт. Бастаан март ыйга барбыттара. Олор бараннар еще баар үлэлии дьаллар. Сентябрьга кэлэн барбыттара. В дальнейшем вахтовый методка быйыл кытта көһөллөрө буолуо постоянно үлэҕэ. Уже один или хүйпаҕыстыы күн үлэлиир буолаллар. Ол курдук холобура бу эмиэ бу күннэргэ аҕыйах эттэхиҥҥэ Южная Якутия Нерюнгри оройуонугар буоллаҕына оҕо Колман диэҥҥэ киллэрдибит подземный горнорабочий подземный диэн. Итилэр холобура уже постоянно үлэ киирдилэр. Стажировкаларын ааспыттара. Бастаан үөрэттэ бүппүт, онтон стажировка ааспыт. Опять онтон уже постоянное трудоустройство киирдилэр. Бу эһигиттэн холобура бу дьон январьтан 4-5 күн үлэлииллэр. 4-5 күн инньэн аллар. Инник холобура ыыталыыбыт. Алмаазаны баара элбэх уолаттар бээлэрин киирэллэр, биирдэ өҥөбүтүнэн туһаналлар киирэллэр. Аллан аайы. Кинилэр күнү үлэлиир туохтара туох билэр. Сезоннай үлэҕэ киирэллэр. Февральтан май майга дылы элбэх киһи уол киһи күүскэ киирэллэр. Ону күһүн кэлэллэр үлэлээн бүтэр. Ону алталыы түттүйгэ үлэлииллэр. Онно ханы улахан күүһүнэн бастаан хайаабытын ким үөһээ Бүлүү нэһилиэгин баһылыга ким Максим Филиппович улахан көмөнү оҥорбута. Биһиги үлэтэ дьоннор кутун 2018 этэ Анатольевич аха онно холобура ыытаммыт манна бэйэбит ким бэйэтэ АЛРОСА тэрилтэтин ким МУАД дорожнай тэрилтэтин кэлэн икки маастарын начальнигын кытта били заведующий автоколонной да начальник ол киһи кэлэннэр манна приемнаабыттара отучча уол ылбыттара Ол ынырык үчүгэй туох этэ показатель этэ уонна Максим Филиппович бэйэтэ техника буолан били бастаан бараллар медосмотрдарын ааһалларыгар иһин уже бэлэм тиийбиттэрэ уже бары бииргэ түмүллэллэр. Итинник ити холобура биһиги холобура хаамай туох нэһилиэк баһылыктара алдьархай күүс поддержка буолаллар бу дьарыктаах буолуу. Ол курдук холобура ити өрүс уҥуоргута нэһилиэктэртэн холобуралаан көрдөххө, ити Мэйик нэһилиэгэ, Оҥхой нэһилиэгэ дьонун даҕаны үчүгэйдик ыыталыыллар, холобура үлэтэ суох дьонноругар күүскэ үлэлэһэр дьикти баһылыктардаахпыт. Былырыын буолаан Ленскэй оройуонугар элбэх киһини баһылаах ыыппыппыт. Туохха били Чайндийское нефтегазовое месторождение. Ону подряднай тэрилтэлэр буоллаҕына ООО «Газ Артстрой» уонна ООО «Турбопровод строй» диэн. Итиннэ буоллаҕына дорожнай рабочайдарга барбыттара, суоппардарга барбыттара уонна туохха электросварщиктар иһин. Рабочий идэлэргэ күүскэ хайаабыппыт. Онон буолан биһи туохпут туох. Миэхэ холобура биһиэхэ чокко турбут киһи ахсаана холобура туох. Аҥаара буоллаан идэтэ ук буолаллар. Ону ити курска ылан күстүү үөрэттэрэ сатыыбыт рабочий идэлэргэ. В дальнейшем бэйэтигэр даҕаны туһалаах буоларын курдук наабык ылан олоро идэлэнэн хаалалларыгар кэлин үлэҕэ да киирэллэригэр ол үөрэппит да дьоннорбут быйыл булбатахтарына эһиилигэр эмиэ үлэ булаллар анализтаан көрбүппүт онон олох били туох буолар били результаттаах буолар быйыл көстүбэтэ эһиил диэр көстөр онтукпут химир үөрэттэрбит дьоннорбутун холобура үлэҕэ ыыппыппытын холобура химир били анализтыыбыт көрөбүт били маннык кэтээн көрөбүт бу киһи холобура идэтинэн булла дуу бу киһи промышленный тэрилтэ барда төһө закрепленные били холобура сорохтор холобура кистэл буолбатах баран баранна биир сезон үлэлээн бараннар кэлээн олорор төһөн уже закрепись гымматтар онтуктарын эмиэ көрөбүт анализтыыбыт үчүгэй холобура иһин хаалаха тыыллар Холобура былырыын Чайандаҕа үлэлээбит идэтэ уолаттарын бааҕа ыыталаабыт өрүс уҥуор уолаттар ол мэйикиини оҥхой уолаттарын ол баран бараннар чэ кэлэн бараннар үчүгэй баайбыт диэннэр инники үлэлиэххэ сөп диэнэ бээлэрэ быыс буланнар хайааннар атын курска бээлэрин куоракка үөрэнэллэр учебнай курсовой комбинаттар элбэхтэр итини сөптөөх онно үөрэнэннэр бээлэрэ холобура Оо, Аадыкаайын диэн тэрилтэҕэ ити билигин Матвеев тэрилтэтигэр киирэн үлэлиир дьоллор, полиметалга Ону иһин холобура олох барбыт киһи кыахпыт суох, тиийэн баран киһи билэр буолар, көрөр хайдах үлэлиэххэ сөбүй диир уонна уже бээтигэр вывод оҥостор биһи да көҥүлбүтүнэн уһуох, бэйэтэ уже билэр быыс була манна үөрэниэххэ сөп эбит диэн баран оннук үчүгэй баар бэйэлэр трудоустроись буолаллар. Онон үчүгэй дии саныыбын холобура. Олох били тыаҕа нэһилиэккэ олороммут киһи туга кыра улаханнык билбэт. Онтон дьэ киэҥ барар билсэн көрсөн, бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, дьэ билэн баран киирэннэр уолаттар үчүгэй билиһин үлэлиир дьоллор. Онтон үргүччү постоянно да хаалбыт уолаттар бааллар. Үчүгэй дииллэр аҕам. Хааман главное миэхэ биһиэхэ бу киһи холборо барбыта биир уотун туһанан баран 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 үргүччү иккистээн иһэр киллэр кэлиэ уохтаах диэбит курдук. Уже үлэ булан, бэйэтэ быыс булан бэйэтин бэйэтин уже ииттинэн киирэн барыахтаах. Тыын хорук курдук. Итинник билиннэрэр буоллахха. Уонна Онтон ити ол курстарга үөрэтэргэ финансированиеҕа төһөнүй? Финансирование улаан республиканский бюджеттан көрүллэр биһиэхэ барыта баар буолла. Бачча былаан туруорабыт, бэркэ заявкалаһабыт. Ол хаччытын уже көрүллэр буолар. Проеһын төлүүбүт, олорор филиал холобура общагатын да төлүүбүт, но туохтаах барыта потолоктаах. Уонна материальная поддержка төлүүбүт, стипендия төлүүбүт. Бастаан тиийдэхтэринэ Ыарырҕатан ыараханы көрсөллөр. Бастаан хаччыларга диэн күн буолар онтон иһин барыта отчуттаабыттарын кэннэ быйыл Барыта төлөтөн буолар. Местный кадр промышленности программаны стимулирование трудовой мобильности диэн Итиннэ ити программанан биһиги ыыттахпытына материальная поддержка төлүүбүт, уһаттатын чөтүөк Ити биир единовременный көмө. Уонна таксиитын тугун төлүүлэр. Проеһын. Нерюнгригэ холобура 6 тыһыынча буолар. Эми 3 тыһыынчанан буолар. Онтутун төлөттөрөбүт. Үлэлээн бүтэн кэллэҕинэ эмиэ онтуутун возмещай диибит оннук. Барыта адресно хайыы. Уонна стиль туох Олорбут сирин холобура бастаан общага киирбэтэҕинэ булбутун эмиэ били гостиницаҕа бастакы бириэмэҕэ олорбут буоллаҕына онтубутун эмиэ отчуоттаатаҕына эмиэ төлөнөр. Олох били ыытан кээбисибэппит, кини бартыгар курилииды ыытыллар бараллар диэнэ. Сөп Бэйэм бэйэм даҕаны хайыырбынан холобура бу бу манна туохха вахтовай методка баҕарабын холобура баран үлэлииллэр онтон төттөрү кэлэллэр холобура кэлэн сынньанан бараннар төттөрү бара тураллар оннук үлэлииллэрэ буоллар эргийэ сылдьан үчүгэй буолуо оттон сорохтор буоллаҕына атыттар этэллэринэн үксэ промышленнай компания постоянно үлэлиир миэстэлэрин тэрийэллэр вахтовай буолар кэлэн үлэлээтиннэр дииллэр үлэ ону биһи тыа дьоно холобура ыарырҕатар да биһи били бэйэбит нэһилиэк ыллын даҕаны киһи барыта атын дойдуга холобура Алдаҥҥа тиийэн олохсуйаабыт тыаҕа суох ону кинилэр эмиэ биир өттүнэн эмиэ хакка этэллэр киһи буоллаҕына туох үлэ баар ириэр олохсуйуохтаах диэн ити үксүлэрэ тэрилтэлэр били промышленнай компания оннук диэн методтаах этэллэр үлэ баар ириэр олохсуйуохтаах киһи көһөн иһиэхтээх диэннээх манна биһиги төһө кыалларынан ити вахтовый методка хайыырбыт ордук мантан эһиил эмиэ элбэх киһини үөрэтиэхтээхпит былааммытынан ону ити Южная Якутия диэки ити Колмар диэн тэрилтэни бэйэм көрө сылдьабын Онно үчүгэй үлэлиир графига буоллаҕына үчүгэй баатынан эрэллэр. Төрдөн биэс күн, төрдөн биэстэ төрдөн биэс алаата балтараалыы үлэлииллэр балтараалыы дойдулары маҕан кэлэн тугара гыныахтарын сөп. Оҕо дьиҥинэн эбии күүскэ өссө эһиил эмиэ туох идэ анализтаан көрөн баран бутуругу үөрэтиэхпит. Сөп. Людмила Егоровна. Ага, те-то. Здравствуйте. Ага. Ага. Ага, то были. Ага. Үөрэххэ ситиһиилэргит уонна ол поступаемость. Ага. Биһиги улууспутугар уопсайынан үс тыһыынча үс сүүс төрдүн үс оҕо гимназиятын уопаттахпына оччо оҕолор. 16 основной, то есть средняя школалаахпыт уонна сэттэ основной школалаахпыт, биир школатаахтаахпыт. Сөп. Отон оҕолорбут основной там туох чиэппэрдэринэн ылан көрдөххө качествобыт оттон төрдөн биир, чемодан төрдөн биир, төрдөн биэс көрдөрбүттэр. Уоннатын успеваемостьпыт 98 99 курдук. Оттон бу оҕолор оскуола кэнниттэн үрдүк үөрэххэ киирээһиннэрин боппуруоһугар туох диэн билигин бириэмэ да оннук буолуо. В основном оҕолор оскуола кэнниттэн түргэнник профессиялаан ылар бу хайдах или маннык төрөппүттэр оҕолорун түргэнник үлэһит гынаары бу средний специальнай үөрэхтээһиҥҥэ оннук ыыталлар. Ону бүтэһик сылларга маннык ылан көрдөххө, бу 2 сүүрбэ сүүрбэ биир сылга холобура биир бырыһыан турар биһиэхэ бу гимназияны кытары ааҕар буолуохпут 24 бырыһыан. 24, 23 бырыһыан. Ол инникигэр буоллаҕына 19 сыллаахха 28 бырыһыан буоллаҕына, онтон дальше итиннэ үрдүк показателлэр бааллар. Манна оттон көрөрүнэн хадара түһүү тахсар курдук. Но кэнники маннык ылан көрдөхпүтүнэ биһи оҕолорбут российскай вузка сылларга иһин баран эрэллэр диэн. Ол аата иһин даже маннык үрдээһин тахсыаҕа, конечно, сразу буолбатах. В основном биһи оҕолорбут республикаҕа хаалаллар үрдүк үөрэххэ. Бу центровузка барбакка республикаҕа бу сылдьыылга хаалаллар. Вот, онтон ырталаналар направлениелара буоллаҕына туох диэн ханна баҕарар буоларын курдук бу бүтэһик сылларга юрист, экономист, туох здоровье, то есть быраастарга так уонна ИКТ компетенция киинигэр IT профессияларга да бу бүтэһик сылга педагогикаҕа биһигиттэн 25 оҕо тутта учуутал үөрэҕэр туттарыстылар. Республикалаан көрөр буоллахпытына, бу Мэҥэ Хаҥаласка 68 оҕо бу былырыын учуутал үөрэҕэр туттарсыбыт буоллаҕына, Сунтаардар 35, онно биһиги буоллаҕына 35. Ити более наиболее такой показатель диэн. Биһиги учууталларга учууталларга наһаа наадыйабыт, онон бу республика үрдүнэн уопсайынан бу педагогическай класстар аһыллаллара хайаан даҕаны ирдэнэр. Онон биһи улууспутугар эмиэ педкласстары эмиэ арыйыахпыт. Урут, урут баар этилэр кинилэр педкласстар. Онон хайаан даҕаны бу педкласстар аһыллыахтаахтар. бу икки сылга барыта онлайн мероприятие, республиканскай да буоллун, российскай да буоллун, ол онно оттон мероприятиеҕа активно кыттан олороллор. Доп образованиебытыттан эмиэ дистанционный форматынан бу икки сылга үлэлээтилэр. Ол да буоллар оттон биһи оҕолорбут эмиэ ситиһиилэрдээхтэр, кытталлар. Урут да урут даҕаны бу доп образование били оскуолаҕа оҕо төһө даҕаны образовательнай программа үөрэммитин бу эбиһэр хас биирдии оҕо доп образованиеҕа маннык үөрэнэн тахсыбыт буолуохтаах. Бэйэтигэр доп образование киһини иһин биир сайыннарар диэн саныыбын. Онон доп образование үчүгэй үлэлээтэҕинэ ханнык баҕарар оҕо бэйэтэ кэнники оскуола кэнниттэн үлэлии да бардаҕына бу маннык эмиэ көмөлөһөр диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон улахан болҕомтону биһиги УКСН-нан бу оҕо иитиитигэр ууруохтаахпыт. Билигин саҥа образовательнай, то есть воспитательнай программа оҥоһуллан, быһылтан үөрэх дьылыттан ити воспитательнай программанан үлэлии олоробут. Онтон туох билигин детсадтарга эмиэ итинник воспитательнай үлэ программата эмиэ киирэн дьэ үлэлии олороллор. Онон күүстээх болҕомтону бу именно детскай детсад образовательнай программатыгар эмиэ күүскэ ууруохтаахпыт, потому что бачча саастаах оҕо бу маны сатаан тахсыахтаах диэн итиннэ улахан болҕомто ууруллуохтаах. Урут буоллаҕына биһиги уход просмотр буолбут буоллаҕына билигин образовательнай программалар детсад кэнники болҕомтоҕо ылыллыахтаах. Сөп, учууталлар тиийбэттэр. Биһиэхэ буоллаҕына иккис төрдүн учууталлар уонна воспитателлэр иккис төрдүннээх миэстэлээх детсад бу тутуллан үлэҕэ киирээри турар. Онно приблизительно 40 үлэ миэстэтэ таххаары турар. Уонна 16 воспитатель, 16 где-то младший воспитатель курдук тех, тех үлэһиттэр наадалар приблизительно төрдүнчэ миэстэ Вот Михаил Ефимович туох диэн ыйытааччы. Били дистанционнай үөрэххэ көстүбүт дии, блин. Онтон буллаҕына холобур ити интернет ситимин барытын таттыбыт диэн буолла дии оптоволокнону. Ол аата буоллаҕына интернет скороһа сөп түбэһэр да туох онлайн уроктарга. Интернет скороһыттан мөлтөх, биһиги тылларбытыгар мөлтөх. Ол да буоллартан смешанный технологияны туттаммыт, оҕолорбутун үөрэтэ олоробут. Ити ол онно биһиэхэ в основном ити тыаларбытыгар WhatsApp даҕаны ити туга эмиэ күүскэ үлэлээбитэ. Онтон, конечно, бу дополнительное образованиеҕа ити интернеппыт мөлтөҕө иһин биллэр. Оттон оройуон киинигэр өссө иһин манна үлэлиэххэ сөп. Ол гынан баран Нэһилиэнньэ оҕолорбут бу компьютерынан компьютердаах оҕо аҕыйах буоллаҕа ол аан маҥнай били пандемия саҕаламмытыгар биһи улууспутугар били били туохтара компьютердары мунньаммыт, оҥороммут, били тииммэт соҕус ыалларга ону түҥэтэлээммит оттон ити образовательнай өттүтүн хааччыйа сатаабыппыт. Конечно, учуутал доскаҕа туран объясняйдыыр ордук буоллаҕа да ол гынан баран наиболее били подготовленные оҕолор били дистанционные ордук сөбүлээтилэр. Потому что били кинилэр ону сохраняйдаммытын да кэнниттэн кэнники көрөн үөрэниэхтэрин сөп эбэтэр өйдүүр оҕо били дьиэтигэр олорорун более туох условия олорон үөрэнэрини үчүгэй курдук буоллаҕа дии. Но основной масса доп образования, конечно, ыарахан, наһаа ыарахан тардар. Ити бу ким Японияҕа олорор Вида Ефремова диэн саха кыыһа буола, тетята буола. Бу соторутааҕыта дойдутугар кэлбит этэ. Бу мин ааспыт неделяҕа көрсөһүллүбүтүм. Ону этэр уола били япон школатыгар үөрэнэр. Ону этэр бу туох коронавирус саҕаламмытыгар японецтар була хас биирдии оҕоҕо дистанционно үөрэнин диэн ноутбук бэлэхтэ это биэрбиттэр оскуола диэни. Онно онно уже программалардаах диэн Биир школаларбыт эмиэ итинник дьэ семьяларга биэртэлээбиттэрэ бэйэлэрин компьютердара. Уонна оттон тэрилтэлэр эмиэ элбэх оҕоҕо планшет ылан бэлэхтээбиттэрэ. Онон, конечно, биһиги аан маҥнайгы да, конечно, үчүгэйдик хайаабыппыт, көрсүбүппүт ити. То есть очоҕуна били обеспеченность баар буолла диэтэ. Обеспеченность баар. Аха. Обеспеченность баар, онно тэрилтэлэр да көмөлөспүттэрэ, биирдиилээн да дьоннор көмөлөспүттэрэ, уонна школалар эмиэ бэйэлэрин компьютердарын били тииммэт ыалларга эмиэ биэрэн Аха. Только били Элбэх оҕолоох ыалга били туоһа астаҕына уруогу үөрэтэр буоллахтара. Онно, конечно, ыарахаттардаах буоллаҕа. Онно бары өйдүүбүт, конечно, дистанционный үөрэх, обычная очный үөрэх курдук буолбатах. Наиболее подготовленный оҕо, конечно, үчүгэй. Сөп. Баһылаан балыыһа үлэтин туһунан баһаста. Биһиги улууспутугар 15 факт, аҕыс врачебнай амбулатория уонна бу оройуон киинэ Сунтаардар үөрэнэр балыыһа үлэлии олороллор. Биһиги биир основной проблемабыт, конечно, кадр тиийбэтэ. Быраас уонна фельдшер. Холобура, врачебнай амбулаториябытыгар Пет врачебнай амбулаториябыт бырааһа оҕолоро. Хотя программа «Земский доктор» үлэлиирдии көмөлүөн. Но даже бу көмөлүөн биһиэхэ хайдары көмө буолбата. Билиҥҥи оҕолор выпускниктар бары куоракка хаалбыттар. Вроде бы распределение буолар, но ол оҕолор биһиэхэ олох кэлбэттэр. Не доходят буолла дии. Распределение курдук курдук эбэһээт барыктаахпын диэн буотах выбора Даже бүтэрбит силибик оҕолорбут кэлбэттэр. Били сылайа силибик диэн договор түһсэн оҕолор киирэллэр дии. Киирэн бараннар бу оҕоттон практически биир Былырыын биир доҕор кэлбитэ сидибит. Бары холобура фельдшердэр бары үөрэххэ киирэн хаалбыттара. Биһиттэн селебойнун киирэн бараннар, бүтэрэн бараннар. Пааптарбытыгар эмиэ үс пааппыт фельдшерэ суох. Өтөрүнэн эмиэ миллион программа республикаҕа үлэлии батта. Ону биэрэрбит министерство, конечно, биэрэр буолла, көмөлөһө пир ону желаниелара суох кэлэр тиэ сиригэр үлэлэрин барыгар хаталлар. Кэлбит пешердер миллиону кэлбит пешердер икки пешер биир около харбалаах пешер хитер үлэлээбэккэ барда. Ылан баран икки аҥаар сыл нэһиилэ Оннуттан кэлиэ оҕо. Конечно, куораттан мин кэлиэби дьоно условия надо было дии. Дьиэ-уот, ону биһиэхэ тыаҕа, конечно, благоустроен дьиэ-уот буолла дии. Мин бары манна үөһэ Бүлүүгэ кэлбит быраастар бука бары куортамҥа олороллор. Основной проблема ол. Дьиэ-уот. Онон бүтэрбит оҕо иһин биир бастакы боппуруоһа били эрийэллэр, ыйыталлар, дьиэ биэрэҕит дуо диэн. Аны честно, биирдэ диэри суох буолла да. Киһин этэ дьиэ суох куортамҥа олороҕут дии. Но оройуон быһын бырыһыанын төлүүр куортамы. Ити дивиденд хаччытыттан. Ол, конечно, оройуоҥҥа барыта билигин көрдөөр барыта оннук олордохтор. Дьиэлэрэ буол балаалар инди. Аны биир оройуоҥҥа барыта баар буолбатах диэн эмин республиканы биһиэхэ Итиибинэн кырчыттан биэһон бырыһыанын куортамнарын төлүүр сылга биирдэ, сылга биирдэ докуменнарын барытын туттардахтарына оройуон өттүттэн көмөлтөтө диэн ол. А так тыа сиригэр дэриэбинэлэргэ үлэлиир быраастарга, конечно, дэриэбинэҕэ диэн наада поддержка. Үчүгэй, ону благоустроенай диэтин сорох глобалар онно үлэлэһэллэр. Олор быйыл Хомустаахха акушерка кэлбитэ. Мин сразу это дьиэтин эрдэттэн бэлэмнээбитэ Хомустаах главата. Дьиэлээх оннуту ол дьиэтин олох учууталларгын биэрбэккэ көрдүһэтаатын биэрбэккэ тутан олордулар. Син миникки биэрэбин диэн, миги оһох кыайан олорбоппут диэн онон Үчүгэй диэн эмиэ биэс сылта кыһалҕата олорор буоллаа дии. Биэс сылынан эмиэ ол дьиэтэ хаалан выпускник. Кэлиэ дии саныыбын. Уонна биһиэхэ бу коронавирус кэмигэр Путин программатынан туох настроение. Кытыы аппарата кэлбитэ үрдүһүлгэ. Үрдүһүлгэ киирэн, үлэ киирэн улахан көмө буолла биһиэхэ. Бу диагностикаҕа, отон коронавируска эрэ бытах буолла, онкологическай иҥдэгэр урут наркотика баран кэпсэтиһэр буоллахтарына билим оройуоҥҥа түһэллэр. Улахан көмө. Ону таһынан быйыл эмиэ ол же программанан үс массыына кэллэ уонна биир нам нам дэриэбинэтигэр буолла тыа хаһаайыстыбатыгар устойчивое развитие сельское поселение диэн программанан кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын туһунан Өссө биир массыына массыына кэллэ уонна туох аппарата наркозный аппарат флг хаҥа кэлэн турда ол флг дьиэтин уотун улус тутан биэрбитэ эмиэ кытыга диэн бэлэмнээбиттэр онтон ону били таһырдьа турар буолан тугу табыллыбаппын кытыны балыыһа таас балыыһаҕа киллэрбиппит онно билигин ол дьиэҕэ туох флг аппарата турда Таас балыыһа таас комплекска чугас флг аппараты эргэ балыыһа территорията турбут ыраах буолла дии. Иккэрдэ таас балыыһаны ыраахтарга удобнай буолбата. Диэн удобнай буолуоҕа ровно таас балыыһа территориятыгар баар буолар. Ону таһынан эндоскопическай аппаратура бу олох ааспыт нэдиэлэ кэлбитэ. Установкалаабыттара хаҥа ПГДС аппарат гастроскоп Эмиэ же ол нас проект программа. Нас проегынан барта. Барта нас проект программаны. Онно бу эһиги сылга, бүккү сылга Маҥас диэн дэриэбинэ эмиэ нас проегынан папка тутулуохтаах. Уже документация деген барыта бүтэн турар. Линтаргита баран, бүккү сылга киириэхтээх үлэҕэ. Нас проект кэпсээтэххэ оннук. 35 сылларга эмиэ тутуулар, фактор тутуулара бааллар. Онтон бу ыарыы коронавирус хайаҕынан эмиэ вовремя тутуллуохтарын ыларбар диэн эрэнэбит. Оттон бу дьаҥ ыарыытыгар биһиги оройуоннааҕы опиштаабы кытта олох тесно үлэлии олоробут. Ыарыы, конечно, биир биир дойду курдук күн биир кыччыы-кыччыы биир тахса турар буолла дии. Онон хайдах кыайарбытынан детское коронавирусное отделение диэн детский детскай балыыһаны көһөрөн бараммыт ол зданиетыгар отделение оҥорон турарабыт. Пока то временно было бүтүрбут буолар онон Улус туох ДТС ДТС диэн баар детскай туберкулезный санаторий. Ол сабыллан ол диэн улууска бэриллибитэ биһи. Ол диэни билигин оттолороллор. Элбээтэҕинэ наар онно иккис стационар аһабыт. Запасной здание. Эбии здание бэлэмнэнэн иккис сылын Это бу иккис сылын үлэлии турар. Билигин пока хабыллан турар айаҕайаабытына. Но ол ол здание бэлэм турар. Очо хас койкалаахытый билигин? Билигин 20 койкалаахпыт. 20 эрэ дии. 20. Аҕым куйкаадыр элбиһидьиппит. Оттон били ыарыы төһөтүттэн көрөн республика көрөн работаштаах. Куйкабытын күн аайы олоробут. Билин пока сүрбэ. Били бөлөхтөргө тыһааны аайы куйкалаахпыт пока. Күтүү диэххэ. Оттон хаччынан игин улус опрештаев кычыгынан наһаа көмөлөһөр. Олорго ити быйыл икки Ыары наһаа бэртэр икки кислороды кислородтар ылан биэрбиттэр. Кислород буолар. Уонна ИХА диэн ити анаан соһуммут. Ол хаччытын бартын кинилэр уйун алаллар, уйун олороллор. Аймыттан бара. Эттэхпитинэ ылан иһэллэр. Оттон Онон нэһилиэк главалара эмиэ бэйэлэрин нэһилиэктэригэр ити турдаҕына, үөр турдаҕына хайдах эбии харчы нэһилиэк тылыттан бюджетиттэн эмиэ көрүнэннэр хайыыллар. Уонна амбулаторнай ыарыһахтарга район штаба эмиэ быйыл элбэх эми булла. Особенно ити туох ыраах аптеката суох нэһилиэктэргэ в основном труднодоступность. Нэһилиэккэ, конечно, били эмотлаах турбуттара дии. Оннуктарга, амбулатория ыарыһахтарга туох турбутугар, кини нэһилиэккэ ыарыы нэһилиэктэргэ ыарыы турбутугар көмөлөһөннөр эмэлэн биэрбиттэр. Кыргый, уонна туох Тугуйа, Тугуйа, Тургулук. Тургулук диэн ыраах дэриэбинэлэр, тугуйа дэриэбинэлэр. А так республика өттүттэн биир централизованный эмп кэлэр, стационарный даҕаны амбулаторнай дьарыктарга. Үөһэнтэ республикаҕа барыта үөһэнтэ тыллайдыы. Уонна костюм балыыһаҕа маска первозащита республика өттүттэн көмө кэлэр. Ясно. Ыксаан медицинскэй кылаас арыйбыппыт иһин диэри быйыл унтуйдарын бүтэрдилэр бэрт үөрэххэ киирдилэр да. Киирин быйыл целевой целевой сылай киирэллэр дьиҥэ тэтэбин уну кэлбэттэр диэбитэ. Баралларыгар все клянутся. Приедут те былайы, кэлэн үөрүйэхпит диэн. Быйыл целевой Быраас үөрэҕэр мед мединститукка биэс оҕо киирдэ. Центральный вузка үс оҕо киирдэ. Надеемся, хатар аҕардары күөтөҕө алта иттиһэлынан кэлиэхтэрэ диэн хотя бы аҕардары билэллэрэ эмиэ баалларыттан оройуон үрдүнэн булла дии. Ону куораттан били бааллары тиийбэккэ куорат икки оҕо куораттан киирбитэ. Үөһэ дьонноро үөһэ бүлүүлэр, диэннэрэ бааллара били кыра буолан миэстэбит тархалыытыбыт да. Уонна медколледжка эмиэ туохха Ньурбаҕа фельдшерскэйгэ үтүөтөҕө киирбитэ. Эмиэ целевой диэн. Ньурбаҕа медколледжтыга баар били филиала. Биһи оҕолорбут целевойунан онно баран үөрэннилэр. Чугас буоллаҕа дии. Чугас удобнай дьонноро кэлэллэр баралларыгар. Уонна то Сестинскэйгэ току киирбиттэрэ. Куорат колледжыгар эмиэ үс оҕо киирбитэ. А тут средний персонал сестры вас тиийэр, основной проблема фельдшер. Фельдшер үлэтэ ыарахан баҕайы, конечно, ону Толуйан үлэлиэххэ наада. Чахчы бэриниилээх туохтаах медик туохтаах медик буолуом диэбит оҕолор үлэлииллэр. Биир-икки сыл үлэлээн баран баран хаалбыт. Кыайбат эбиппит. Билиэ да туппат, возврат, возвратты, возвратты бараллар. Хамнастара кыра, пишет. Возвраттылар. Кредит да возвраттылар. Наһаа Киһи мин диэбит хайдах иди барааты диэн араанандан угу барар өйдөстүн. Икки хаалла диэн. Харлаах пишет баран хаалла. Дьиҥэр Үөһээ Бүлүү наһаа тэйиччи буолтах буоллаҕа дии. Тэйиччи буолбута уонна баазата үчүгэй үөһэ буолла. Ну, уонна бу финансовый диэн кыахтаах эн улуустарга киирсэн. Дивиденд ылаҕыт диин. Онно көмө бөҕөтө. Онно дьоннор иһин биир тулуйбаттар эбит. Интириэһинэй. Отон үлэтигэр улахан эбит. Куоракка үлэлиир дуу, тыаҕа үлэлиир дуу. Тыаҕа этэргэ дылы Не суббота, не воскресенье. Отоннук. Күннэр-күннэри мөрдөрөр курдук буолаллар буллаайы. Оттон куоракка отработал, суббота, воскресенье отдыхаешь. И за ту же самую зарплату получаешь. Отоннук аа. Вот оттон эдэр ыччат тимпит туохха наадыйар буллаайы. Туох эрэ эбии досукка илин. Онто билин коронавирус кэмигэр барта. Куар код айда. Коронавирус эрэ кэмигэр тыллар. А так основные тылларын токуйду. Оны билигин ким миллион доллар бары квартиралалар дьоҕолор. Уже квартиралаахтар. Все условия работы. Миллионер бары квартиралалар. Ипотека оннун үлэлээн төлүүллэр. Хамнастара манна да онно да этэ. Тыа сиригэр холобура арыый да улахан эбитэ буоллар, баҕа туллуллуохтара эбит да. Онон мин санаабар тыа сиригэр тугу эрэ хамнастара эрэ биир наада дии саныыбын сөп. Туруорсан куораты кытта тэҥнэһиэххэ наада. Оннуттан Туох туох эрэ бүттэтим икки мөлүйүөн мыыналлар дуу хайдах дуу. Ону иһин бииринтэн эбиллибэтэ буолуот да. Льготный стажтаах буолбуттар да? Ол. Один год на полтора. Ол. Оннук буолта. Кутуларга бар Туохтарга бар. Хирургический профильге. Оттон куоракка не бар. Льготныйынан үчүгэй буолбуттар. Ытык сырыгар диэн оннук гыныахха сөп буолуо. Онно билигин пенсияҕа пенсияны хайаабаттар дии, толкуйдаабаттар дии. Эдэр киһи толкуйдаах буо пенсияны. Пенсия толкуйдаабат. 35-ин этиэр даны нааһан баран биирдэ. Киниэхэ туох эрэ наада буолла дии. Үлэлиир кэмигэр. Оннуга. Туох эрэ рычаг наада буолла конечно. Ону үрдээн халлаһаат. Сөп, чэки. Лидия Никифоровнаттан бу хайдах үлэлиигитий туохтаргыт? Оттон биһи үлэ холонуттан киэҥ, онон ханна кеме тугун этэрин буоллар ити А, соцконтракт, аха. Соцконтракт ити үлэннэн биһи тамыппыт 2010 сылтан. Онон боллаҕаныттан биһи нэһилиэнньэбитиннэн билэн, көрөн үчүгэйдик үлэлэһэр. Киниттэн бары буоллаҕына структуралар бары үлэлииллэр. Оттон олохтоох дьаһалта барытыттан кинилэринэн ааһар. Биһинэн түйүбэ хаччыта контролу биһинэн барар. Инникинэн буолан бу ылырыттахха буоллаҕына туох социальный контракт федеральный законҥа олоҕуран билин оттон Россия барытыгар социальный контракт туохтаатык үлэлии олорор. Онон буоллаҕына биһи улууспутугар ипыннан түөрт киһи ылла дьиэ кэргэн. ЛПХ диэнинэн буоллаҕына 15 сыл, поиск работы диэҥҥэ буоллаҕына 13 квотаны оттон туттаан олоробут. Онон үппүтүн хаччыбытын быһыл барытын туттуохпут диэн эрэнэн олоробут. Оттон манна ИПГ-балар араас хайысханы талаллар. Ким уһанар, ким буоллаҕына тимиринэн дьарыктанар, ким теплица олордор, ким хортуоска олордор, чараас тугу барытын талан ылаллар. Оннуттан эпиктэн ылбыт киһи ылга оҕо пособиета элбэхтик эбилиннэ. Онон бастакы төрөөһүҥҥэ иккис оҕотун төрөөтөхтөрүнэ үһүс оҕоҕо онтун барыта үчүгэй социальная поддержка буолла онтон уонна бу ый аайы үстэн иһиттитигэр дылы оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ үп ылан олороллор. Онон буоллаҕына дьиэ кэргэттэрбит отон кыана барар буолан барар иһин биир ый аайы дохуоттаах олороллор. Инникинэн буоллаҕына биһиэнэ улууспутуттан туох почти 58 бырыһыаны бу оҕо пособиенан бары тиксэллэр, дохуоттара кыра. 18 тыһыынча аҕыс сокуобайтан кыра буолла даҕаны оттон оҕо пособиетын ылаллар араас көрүҥүн. Школьная форма буоллун ыйдааҕы пособиелара, онтон балаҕантан элбэх оҕолоох ыаллар биэстэн уонна ордук элбэх оҕолоох ыаллар жилищнай субсидиялаллар бу дьиэлэрин туох ремоннууларыгар диэн. Онон, конечно, үп-харчы оннук аһара элбэх буолбатах бу жилищные условия онон баллаҕына туохтан төһө республикаҕа очередь баарынан иһин диир киһи улууска дьоннор онтон тикси олороллор. Уонна туох уонна тугу этиэх баҕарабый Оттон газификация бытыар эмиэ биһиэхэ улууспут 2008 сылтан киирбитэ газификацияҕа. Онон буоллаҕына тыһылаай иһин биир дьоммут оттон хаҥа ыаллар эмиэ киирэллэр элбэхтик. Онон буолла бу сылга буола 5 миллион харчыны туохтаатыбыт, это уже бартын освоикынныбыт. Центральное отопление киирэн эрэр. Тыаларбытыгар онон балаан быһылга буола 3 миллион 625 тыһыынчаны тутуннубут. Бу 29 сылга 325 тыһыынча. Онон буоллаҕына бу котельнайдар хаҥарданнар, улахан котельнайдар үлэлиир буоланнар, тыалар бу быракаан курдук тыаҕа иҥин эмиэ бу хаҥа дьыл иннэ центральное отопление холбонуохтаах. Билигин болотур Маҥааска, бу Маҥаас курдук ыраах эргэ центральное отопление холбонон олороллор. Онон биһи улуус дьон эһэргэтэ бу туох баарыттан бу государство биэрэр туох өйөбүлүттэн барыта туһанан олоробут диэххэ наада. Оннуттан өссө биэтэрим диэн оттон олохпут-дьаһахпыт. Биир орто иһиринэн саха ыала иһиринэн олоробут. Конечно, биһи буоллаҕына төһө кыалларынан бу сүөһү иитиитигэр диэн биэрэ сатыыбыт буолан баран, арый буоллаҕына хаччыбыт бу сылгы буолан ылбахаанынан күүс эрэ тыһыынча буолар туох ылар үптэрэ уонна эбиһээт ИП самозанятай буолуохтаахтар. Онон арыйаҕа манна бытаар отон квотабыт бытааннык барар буолан баран бу ыһыл бүтүөр дылы ити квоталарбытын туһаныахпыт дии саныыбын. Онон бу ыһыллааҕы былааммытын туоран эрэбит диэн да үөрбүт дьоммут-сэргэбит үчүгэйдик барытыгар кытта сылдьаллар. Уонна манна баһылыктар активнайдар. Биир нэһилиэнньэ үчүгэй олорору баҕараллар. Онтон этэҥҥэ хаһан дьылбытын көрсүөхпүт диэн олоробут. Очо биирдии нэһилиэккэ төһө ол соцконтракт тиксэрий? Соцконтракт өттө биирдии кили төһө баҕара заявка бириэхтэр. Барыта заявканнан, хайда баҕарылларынан. Онтон просто комиссия талар буолла дии. Комиссия талар. То есть То есть маҥнай нэһилиэккэ талаллар, онтон бу манна бу улуус комиссията киирэннэр эмиэ талаллар. Бу сөптөөхтүк билэллэр дуу, буохту диэммит манна эмиэ талабыт. Сөп. Мин бу Петр Васильевичтан тугу ыйыппакка хаалбыт эбиппин. Эһиэннэрэ ити конкурстар бааллар диэти ким агростартап инде. Онно төһө элбэх киһи кыттыбытым уонна семейная ферма инде. Агростартапка биһиги сүүрбэ сылга былырыын, например, биир да киһи ааспатаҕа. Эмиэ уон сүүрбэччэ киһи кыттыбыта. Оо. Ким да кыттыбат. Быйыл буоллаҕына үс киһи ааста агростартапка. Хас киһи заявка биэрбитэ? Былырыын сүүрбэччэ киһи биэрбитэ. Онтон быйыл үс киһи ааспыт буолла. Буоллаҕына аҕыстан тоҕус аҕыс тоҕус киһи быыллаах. Уонна үс киһи кыайда. Онтон семейный фермергэ? Семейный фермергэ биир. Биир киһи ылла да? Былырыын ылбыттара да? Былырыын былырыын суох этэ. Биһини тыа хаһаайыстыбатын управлениета хаһан начальник кэлэн хайаата эдиримситтэ, дьоннору арыый уларытта. Ол иһин былырыын былырыыҥҥыттан буоллаа дии. Былырыын буолай буоллахтарына быйыл иһин результат баар дии. кумааҕыга үлэлээн ити хотон тутуута иһин баҕайын грантарынан үлэ таҕыста дии саныыбын. Тыа хаһаайыстыбатын Первый зам быһыытынан. Инньэ гынан быйыл баҕас результат баар диэбит. Туохта диэн ааҕан Вакансиялар диэбит образование уонна улууста балыыһа киэнэ буоллаҕына вакансиялар постоянно баар. Биһиги улабыт. Биһиги базовый биллэрдэххэ бүтүн республика уже работа в России бар көстөр. Ол иһин буоллаҕына медик кырдьык тиийбэт. Быраас даҕаны, фельдшер даҕаны. Миэхэ учуокка да турар дьоннорго оннук идэлээх дьоннор суохтар. Оттон суохтар төрүкү. Холобур идэлээх киһи үлэ булан үлэлиир. Онон баран дьыбыты иһигэр кэлэллэригэр туора, улахан туора үчүгэй атын уларытааһын наада быһыылаах. Дьон кэлиэхтэрэ льготнай периодтарын стажтары ааһа. Учууталларбыт холобура участаахтар тыа нэһилиэгэр эмиэ холобура ити математика, физика, химия учууталлар кэлбит. Аа итинниктэр. Оттон биир эмит учуутал баар, гынан баран идэлээх дьоннор бааллар гынан баран учууталлар баҕарбат дьоннор идэлэрин уларытааллар бу. Основной маннык диэн проблема баар. Математиктар хастааны математиктар куоракка бааллар диэн. Только буоллаҕына туохтарын категорияларын аһардан кээһэн бараннар школаны Ону дьэ холобура уһун баайдык үлэлээбит учууталлар категориялара тоҕо постоянно хаалан хаалбатын. Оннук оннуктар бile ол категорияларын өссө били ылаарылар оннук туох буолар буоллар иккистээн ылыахтарына. Постоянно постоянной основе ити Хоҕуруҥуларга уже медиктары туох дыллар сертификайдылар ветераны. Онно үчүгэй диэн холобура бу үөһээ Бүлүүнү улууһугар холобура чааһынай үлэ миэстэтигэр ыйааһын өттүтүгэр холобура улахан аҥаара билигин туругунан Чааһынай сектордар тэрилтэлэр дьону үлэ дьарыктыыллар холобура. Уже де. Маҕаһыыннарбыт элбэхтэр, хайын сезоннай үлэлиир тутуулар бөҕө буолаллар. Уонна Волга тутуутугар анаан имплант тэрилтэ холобура уонча уол ылан сезоҥҥа үлэлиир. Аа, хайыҥҥа өттүгэр холобура биһиэхэ спарк барар, онтон кыһыҥҥы өттүгэр холобура Сезон, сезон бүтэн дири. Аха, сезон бүтэн. Олох үлэлээх хаах тэбэһэ киһи үөһэ үөдьиҥнэн аҕайах Бары иммиир үлэлээхтэр хайыҥҥы түтүө холобура тутууга маска ыстаҕыста холобура хахала тутууга тимир ээ тааска мен уже ыстан эрэллэр урут холобура барда харамыктар кэлэн атын дойду дьонноро кэлэн үлэлиир буоллахтар билигин уже олохтоох да буолаттар хахалар даҕаны элбэхтэр Истиэнэни таһара буоллулар. Уже туох баар хамсааһын улахан лаппа биллэр. Так, Максим Владимировичтан бу туох заготовитель быһыытынан бу саҥа система киирэн баран хайдах өрүттээҕий? Ити Михаил Ефимович ардыгар туохтуур бу табыгастаах туох табыгаһа суохтуу ити холуур заготовкаҕа тиэр уонна ити Хаҥаласка ити Хаҥалас ас игин диэн баар дии. Ону кинилэр халалталарын кытары кэпсэтэллибитим. Кинилэр буоллаҕына туох диэбиттэрэ бу ити элбэх баайы киһи чааһынайтан ИП-га көстө дии. ЛФК-ттан туохха ИП-га көһөннөр кинилэр эмиэ үүт туттарар бырааптаннылар дии Алтон Сокуовайга. Онон буоллаҕына холобур туохтан правительствоттан биэрбит былааннарын эрдэ толорон кээһэннэ. Онтон буоллаҕына эбии хаччы көрүлүннэ дуоһуохтунна холобур тутаргытыгар. Быйылгыга ити туох Төбөҕө. Ол бэриллэн лаппа аҕыйаан турар. Билигин данное время отой Ол эрэн биһиги биһи бастатан туран туохтарбытыгар, десантарбытыгар, оскуолаларбытыгар биир хааччайан хаһанан оҥоруу арыыбытын туохпутун. Эһиилги түтүгэр бу билигин данное время директорбит куоракка Министерство сельского хозяйства баран туох кэпсэтэ сылдьар. Ити туохтарын били эһиилги туохтун былааннарга туохха туохтарга таргыйбыларга тары кэпсэтэммит биһиги туохтан үүтү тутаһатыхтар. Оны ол онтуйбутунан продукциянан продукцияланаллар нэһилиэнньэбитин хааччыйыахтаах. Бородууксуйабытыгар эбии эт эт түөрэмиэ киирбитин баҕарабыт. Местнай туох продукциянан ити туох пельмень туох или туох полуфабрикаттары оҥороммут атыылыахпыт нэһилиэнньэни хааччыйыахпыт диэн ити эмиэ баар. Ол таһынан эһиил былааннарбытынан биһиги баарын эппит курдук сир аһыгар уонна оҕуруот аһыгар үскэ болҕомтотунан үлэлиэхтээхпит, планнар былаанынан дьылы. Хортуоска, хаппыыста переработкатыгар. Уонна сир аһыгар дикороска эмиэ үскэ охсоммут билигин данное время туохпутун сироп оҥоруутугар, барыанньа оҥоруутугар ити отон тутаммыт, отон тута сылдьабыт, постоянно тутабыт, нэһилиэктэргэ диэни тутабыт. Бу биһи билигиҥҥи тугунан балтараа тонна курдук отонноохпут. Онон тугутун оҥороммут билигин сироптарбытын ити туохтарбытын тэрилтэлэрбитинэн түҥэтиэхтээхпит. Арыыларбыт эмиэ ити бары билэрбит курдук маркировка диэн быйыл буолла дии. Ити туох бутун уже маркировкабытын оҥороммут арыыларбытын барытын маркировкалаахара атыылыыр быраптаахпыт билигин. Бу первый этапта. Алын тойбутун барытын түстүбүт. Маркировкабыт баар буолла. Онтуйдабытын билигин оскуола администраторынан тарҕатылаан киирэн барбыт. Дьаарыы таххарда. Дьаарыы таххарда. Тинне диэн быһаарыаххытын маркировка тииҥнэн арыы атыыга таһаабака турабын. Тахтыаҕа. Бу неделяҕа таһараады. Ото сыаната хайдай былырыҥҥы холотоко арыйыны Дьокуускайга үрдээбитэ. Үрдээн лаппа үрдээтэ тон хыана бэйэҕэ билэн уларыйа турар хорох туохтар холобур. Биһине былырыҥҥыттан кыраты кыратык үрдээтэ. Төһөнү килэтэ? Килэтэ алта мөһөх биһэн булар. Былырын алта мөһөхтөн тахата дэйэхэ. Алта мөһөх. Былырын үрдүк эбит Дьокуускайдааҕы. Блин, Дьокуускай. Чурапчын биэсти мөһөх хотуттар олорут. Ох, кинилэр эмиэ алта мөһөөхтөн тахха уже. Алта мөһөөх, магазиҥҥа алта мөһөөх биэн. Аха. Аха. Таһаран, отон оптовайга мин биличааны киһи буоллам ди. Аа. Аа. Ото онно туоххут запаска төһөлбөҕөй холор былырыҥҥы кулатаххыт ити пресса таҕыста дии ити атын заготовителлэргэ буоллаҕына арыы оҥорооччуларга арыыларын запаһа олох аҕыйах хаалбыт дии. Итиннэн бу нэһилиэктэрбитигэр эһин арыылардаахпыт. Барытын бу хомуйдуу дьабыт. Бу күн бүгүн хасын маҥаас далыр барыктаахтар улаттыы. Ол барытын хайаан бараммыт мунньан бараммыт биһи ыалбыт диэн бастакытынан оскуолалар, детсадтар уонна социальнай тэрилтэлэр буолуохтаахтар. Ол эбэтэр приют буоллун, дом буоллун, олору биһи хааччахтаахтар эбээт. То есть онно тиийэр. Онно тиийэр. Онтон маҕаһыыннарга тахара аҕыйах. Маҕаһыыннарга тахара араатар аҕыйах. Аҕыйах буолар буолла дии. Онтон холобур буолана сыыр иин оҥорон эрэ атты. Сыырга битир былаанын бар. Эмиэ биир кыракый бу эрдэтин проблемалар биир бааллар холобур специалист. Технолог диэн эмиэ оннук редкай туох. Биир да технолог Инньэ Отон туохха ягысхаҕа бэлэмнээбэттэр да технологтары? Билбэтим бу Колябын ити бу Туохтан айылҕаттан туохтаах киһи наада буолла. Технолог диэн Мин бэйэм лично хас да киһини билэбин технолог Ити аһара үрдүк үөрэххэ охтооһун итиннэ эмиэ дьайар диибит. Холобура туох этэй билиҥҥи үйэҕэ хайдыы кэмэ били түргэн рабочай специальностар наадалар буоллаҕа Ну, холобура, ол үрдүк үөрэхтээх технолог бар, технологтыан баҕарбат. Тоҕо? Тугу гынары үөрэммитэ? Тыл бар дии. Атын киһи миэстэтин занимайдаан ол 5 сыл олорор. Атын баҕар дьоҕурдаах киһи үөрэнэ ити. Аны били хахастарын ааҕаһыныгар эмиэ үрдүк үөрэхтээх тыл сирэйинэн диэн улахан Рабочий Тоҕо сэбиэскэй былаас кэмигэр эмиэ оннук этэ бутта. Инженер диэн киһи күлүүгэ барар туга этэ дии. Хамнас этэ дии. Бу итиннэ холобура үрдүк үөрэх престижин таһаарар буоллахха, соответственно эмиэ үрдүк үөрэх хамнаһын туох буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, биһиэнэ рабочай бар, инженер бар. Бу рабочай Били этэргэ дылы меньше ответственности. Оннук. Үлэтин оҥордо холобура сылдьар. Бу инженерин буоллаҕына бу рабочий туора буоллаҕына инженер буруйдаах буолар. Оннук. Уонна хамнаһа бу холобура рабочайга кытта тэҥҥэ сылдьар. Какой смысл били этэргэ дылы туоҕу кытта үөрэнэр. Оттон киһи характерыттан тутулуктаах буолар. Биир онно ким эрэ салайарга оҕордаҕыттан дьону салайа ким эрэ буоллаҕына команданан үлэлиирин сөбүлүүр киһи баар буолан сөп. Онно буолуо. Нэһилиэктэрбит специалистара хамнаһаллар. Мин холобура бу 100 тыһыынча хамнаска сылдьабын, ха? Үс уборщица хамнаһыгар сылдьабын. Үс уборщица. А ответственности уборщица манна кэлэн били 500 квадратов быраасыра буоллун диир, у меня 21 человек населения, грубо. Тысяч. Тысяч. 21 тысяча человек. Ону холобура ити туох иһин киэнигэр Анныга улуустар хамнастара кыра. Ол иһин холобура иһитиннэ хайыгы Михаил Ефимович хайдар итинни үсө батыга тиибиэрдэрэ буллар. Олох били кырдьык даҕаны диэн хайыахтара этэ бу. Ото аһара туохха барабыт. Уну биир өттүнэ мин манна олоробун ол 100 000 ханна сылабын уонна чиновник аатыраммын дьэ мин хии Аҥаардас били эйгэ наһаа уларыйааллар. Мин чээн үлэлии сатыыбын олох туох да диэммин хайаабаппын барытын хокуонунан туоҕунан тутуһунна. Любой структураҕа биһиэхэ мин холобура председатель буолмустаахпын. Бо? Бырааһым миигиттэн намного два раза больше получает. Быраас эйиннээр элбэҕилэр дии. Конечно. Бу Онтон оскуола директордара 300 тыһыынча хамнастаахтар бааллар. Элбэх оҕолоох буоллахтарына оннук буолуон сөп. Куоракка тоннук диэннэр били хамнас кыччаппыттар. Оптимизацияны тохтаарылар. Манна манна директордар оннук буолар. Эмиэ хамнастара кыра даалы. Ол комплектно было өссө проблема баар. Баҕарбаттар. Оннуга. Иннет. Уонна холобура үлэ үөрэх киэнигэр били хамнаска барыта дифференциация наада. Оторго бу манан диэн этэ били уборщица үөрэҕэ буох буолла дьэ. Бу кимин үрдүк үөрэхтээх исписэлииһим холобура тыа хаһаайыстыбатын бүтэрбит киһи хаска олорор им бир 30 тыһыынча олор. Биэс сылы быһа үөрэнэр. Бу борщица сүүрбэһэттээх Это кыра киһи ханна улааппытын туох да диэбэт. Соответственно, бу киэнигэр эмиэ эппиэттэһиэхтээх. Оччо биирдэ үрдүк үөрэх престиһэ метахты. Какой ответственности диэн ол ырыаҕа мырсы көрөдө көрбөттөр мөҕүллүбэттэр диэн турана көрөттөрө дии. Ону больше Оттон билин хамнастары үрдээтэ дии санитарка. Санитарка киэнэ үрдээтэ. Так онно бу Петр Васильевич өссө биир ыйыппата. Эһин сири нөл сүтүүгэ мелиорацияҕа тугу дьарыгыраһылааты били. Мелиорацияҕа Чэ, мин эппиттим. Мелиорация хамыыһыйата диэн тэриллэ үлэлиир туохтаахпыт. Биһиэхэ манна мелиорация филиала бар. Ол буоллаҕына Михаил Ефимович билэр Ороһу Ньэгэдьэк уонна Харбалаах лиманнай систиэмэтэ диэн улахан оҥоһуллубут искусственнай туохтардаахпыт. Онтуйбутугар обслуживайдаан үчүгэй үлэлиир. Туохтардаахпын төһө да бу кураан иһин туохха хайаатылар диэтилэр даҕаны холобура опорнай оттуур нэһилиэктэрбит Харбалаах, Тамалакаан, Ороһу бут да чуокка. Бу нэһилиэктэр били элбэх оту оттооннор били улууспут иһигэр иһин ити атыылаһааһын уонна атын иһин атыылааһын иһин киэнин бу туохтан быһаараллар. Уонна ону таһынан үс сыллааҕыта Марчаахап диэн туох кооператив тэриллэн били сир оҥоһуутунан дьарыктанар уол хайаабыта бу эмиэ үчүгэй республиканскай программаҕа киирэн кыттан били туох этэй быраҕыллыбыт сирдэр иҥин бааһыналар иһин сөргүтүү программаҕа киирэн Холобура, республика 10 миллиону көрөр, улуус 10 миллиону көрөр. Обудуса финансированиелаан үлэлээн хайаабыта. Былырыыҥҥа таһаалаан бу өрүс бэтэрээ өттүгэр ол Барчаахан кооператив үлэлээх буоллаҕына былырыыҥҥа таһаалаан өрүс уҥуор таххан үлэлээннэр эбит. Кинилэргэ. Уонна ол киэнигэр үлэлээн өрүс уҥуор үөһүрдэрбит үчүгэйэ диэн били күллэрдээхтэр, онно күрэхтэрдээхтэр. 2 тыһыынча хаҥас ыйын сыллар диэки аһара ууга бараннар дэлби туох этэй хоруу хаһаммыт ууну түһэрбиппит. Инньэ гынан били туох тыһыынча иһирдэ буолла дии инньэ гынан хайаан били мелиорация өттүгэр үлэлэр эмиэ тиһин быспакка бара турар. Инньэ гынан соответственно ол өрүс уҥуоргу били Киирэ оҥорооччу хайааккасынан эмиэ манна мелиорация тахан кыралаан үлэлээннэр. Онон үчүгэй. Холобура туохтар дьоһуннаах тэрилтэ баарыгар олох хайыы Элбэхтиин боппуруоһу быһааран булаар. Сөп. Онон чотон ыйытыахпын баҕарбыт вопростарбын барытын мин ыйыттым быһыылаах. Аха. Дьэ. Аха.